xyoo 1980 Michael Jordan. Nws teb nws rau koj, lub foos ntawd teb xwb tsis muaj neeg li. Why? Lub smartphone. Tam sim no, cia kuv xav coj peb los xyuas peb tus yeeb ncuab. Nyob ntawm Mathais tshooj 13 nqe 25 nws hais li no tias, muaj ib hmo thaum sawv daws pw tsaug zog tag lawm, tus ntawd tus yeeb ncuab nqa ib co noob txhauv tuaj tseb xyaw nws cov nplej. Thaum nws tseb tag, nws khiav lawm. Hnub no, kuv xav kom koj paub koj tus yeeb ncuab. Kuv xav kom koj paub koj tus yeeb ncuab. Tam sim no koj tus yeeb ncuab yog koj lub smartphone, yog koj lub tablet, yog koj lub iPad, yog koj qhov internet, yog koj lub smart TV. Tam sim no peb cov TV nyob hauv tsev, koj xav mus YouTube ces nkaus li ne. Yog koj yuav cov tshiab, cov qub xwb kuv tsis hais os, tiam sis koj yuav cov tshiab tam sim no ces koj lub TV, smart TV, koj cia li nkaus on net ces everything ne. Muaj ib co niam tsev hais no kuv tias, xib fwb, tim koj qhia li koj peb cov niam txiv thiaj nyob YouTube lawm tiag. Kuv qhia rau koj hais tias, koj lam muab qhov koj coj los excuse kuv xwb, koj tus txiv yeej ib txwm nyob, tsis yog kuv qhia li. Kuv qhia tias kom txhob nkag no, tiam sis koj tus txiv nej hais tias no, xib fwb tias kom kuv nkag. Tam sim no, dab Ntxwg Nyoog yog koj tus yeeb ncuab muab txoj kev phem coj los dai rau koj lawm. Dab Ntxwg Nyoog yog koj txoj kev txawj ntse ntawm koj, es tam sim no peb cov ntseeg Vajtswv peb lam muab Vajtswv coj los npog peb ntsej muag xwb. Peb yeej tsis ntseeg Vajtswv li. Tam sim no txawm yog include peb cov xib fwb los feem coob nyob hauv YouTube xwb. Koj puas paub hais tias koj tus yeeb ncuab yog koj tus poj niam ntag thiab koj tus txiv ntag? Muaj ib khub niam txiv kuv nrog tham, nkawd lub neej puas kuv nrog tham. Nws hais li no rau kuv tias, xib fwb, qhov wb lub neej puas tshaj plaws yog li no. Hmo ntuj wb pw ua ke, nyias kauv nyias pam, wb tig nraub qaum los sib npuab, wb tig xub ntiag rau sab tod sab tod, ces nyias nyob nyias lub foos xwb. Nyias nyob nyias lub foos xwb. Ces kuv hais rau kuv poj niam tias, cas koj twb nyob heev luaj? Ces kuv poj niam tias, ua cas koj ho nyob heev luaj thiab? Kuv qhia rau peb sawv daws hais tias 2016 no lawm yav tod smartphone tshaj more than ever. Peb cov ntseeg feem coob ib nrab ntawm sawv daws yuav tuag rau peb lub smartphone na. Kuv qhia rau nej na, yuav tuag na, nej tsis ntseeg kuv los xij, tiam sis xyuas na. Tam sim no koj tus dab Ntxwg Nyoog uas yuav muab koj do kom koj lub neej lwj liam yog leej twg? Tam sim no Tswv Yexus, thaum Tswv Yexus ua kev cai raus dej, Vajtswv tus Ntsuj Plig coj Tswv Yexus mus txog tom roob moj sab qhua, dab Ntxwg Nyoog ua tsi? Rub kiag lub ntiaj teb los los no tias koj pe kuv xwb na, right here, that's yours. Tam sim no dab Ntxwg Nyoog muab koj lub smartphone rub kiag los li lub ntiaj teb right here. Koj niaj hnub saib xwb na, tsuav koj niaj hnub saib YouTube xwb mas. YouTube xwb ces yog kuv, yog koj tus Vajtswv no. Kuv qhia rau peb sawv daws hais tias peb cov nkag YouTube es mus mloog Vajtswv txoj lus na, kuv ntseeg li no na, nyaj yuav muaj 1 los puas sis 2 feem xwb, ho feem ntau tshaj plaws nyob hauv YouTube mus mloog yam phem nkaus nkaus xwb. Mloog yam phem nkaus nkaus xwb, nws yeej tsis mus mloog Vajtswv txoj lus li. Muaj ib tug hais li ntawm no, nws hais li no tias, nyob rau hauv lawv lub phone conference, ces peb Hmoob tsis paub ces peb Hmoob hu tias xov tooj cua na. Peb Hmoob hu xov tooj cua, tiam sis tsis yog xov tooj cua na. Xov tooj cua mas zoo li Koob Xwm lub thiab nim no uas Peter thiab lub mas lub ntawd thiaj yog xov tooj cua. Ho lub peb niaj hnub mus mloog lawv sib tham thiab mus nrog lawv sib ceg thiab mus nrog lawv sib cav hais tias koj txawj hlub poj niam kuv txawj hlub txiv na, cov ntawd yog form coffin xwb, nws tsis yog xov tooj cua. Nej nkag siab los? Tiam sis txhua txhua yam lo lus uas koj mus tham nyob hauv phone conference lawv muab kaw tag tso tom YouTube lawm. Nej pom los? Lawv muab kaw tag tso tom YouTube lawm. Ntau zaus peb cov nkag mus nrog lawv nyob hauv conference, peb tsis nco qab peb muab peb lub neej rhuav, lwm tus nkag tuaj hnov lawm. Lwm tus nkag tuaj hnov, lwm tus twb tu siab tsis xav tuaj tshawj lawm. Peb paub los? Qhov nws tsis tuaj tshawj twb yog tim koj nkag nyob hauv koj muab koj luag lub neej rhuav ntag. Yog hnub no koj paub li no koj tsum khiav tawm lawv lub cov phone conference xwb. Muaj ib zaug muaj ib tug phooj ywg hais li no rau kuv tias, xib hwb, koj nkag mus saib seb. No ces kuv nkag mus tiag. Ok, kuv nkag mus ntag na, kuv qhia rau nej nkag mus na. Thaum kuv nkag kiag mus txog hauv kuv yog tus thib 1686 tus. 1686 tus, kuv yog tus 86 ntawd na. Ces kuv mus txog ces nws, thaum koj nkag kiag rau hauv koj ntaus koj tus code tag nrho xwb mas nws hais li no tias, welcome to conference. Thaum nkag tag nrho ces nws hais tias, you are the number 1686. Ua, kuv ceeb tag nrho, kaw kiag rov qab, vau loj rov los lawm. Ua, tiam sis cov uas nkag mus rau hauv es qhia Vajtswv zaj na, koj pib kiag Vajtswv ces tus number nti, da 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 da, pog. So, yog koj tsis ntseeg kuv los puas cawj, yog koj mus nyob lawv cov phone conference no ib hnub ces kuv guarantee rau koj thiab koj tus poj niam neb lub neej sib nrauj xwb na. Kuv guarantee. Vim rau qhov koj mus nyob hauv ntau tus peb xav hais tias peb mus nyob hauv phone conference mas peb yuav mus qhia kom lawv txawj sib hlub. Tiam sis kuv qhia koj, yog koj qhia Vajtswv zaj kiag xwb ces tag kiag xwb na. Lawv ntxub kawg nkaus, lawv txhob tias koj txhob tuaj qhia Vajtswv zaj los no peb rhuav lawm no na. Tiam sis koj qhia zaj phem zaj qias zaj tias dab tsi no na, mas zaj ntawd yog coob zuj zus zuj zus zuj zus zuj zus mas lawv hais li no tias, zoo kawg los txawj cob lwm as thiv koj rov qab tuaj qhia peb, peb xav mloog kawg nkaus na. Ces txawj cob npaj dua ib zaj heev tshaj zaj qub mus lawm. Ok, ces txawj cob mus xa zaj ntawd ces peb cov niam uas hlub tsawg tsawg na, tuag tag nrho rau txawj cob xwb na. Vajtswv txoj lus qhia li no hais tias, txog rau tiam kawg, cov niam tsev yog cov xub puam. Vim rau qhov peb cov txiv tsev lub siab tswv yim ntawd nkag mus ntxias cov niam tsev uas hlub tsawg tsawg. Es thaum twg nkag mus ntxias tau cov niam tsev hlub tsawg tsawg ces txiv tsev tuag xwb. Nej tsis ntseeg kuv sim na. Es tam sim no koj tus yeeb ncuab, qhov thib ib, yog koj lub smartphone. Qhov thib ob, yog koj tsis xav kom koj lub neej puas, koj yuav tsum tau muab koj lub smartphone, koj lub iPhone, koj lub tablet, thiab koj lub nyob hauv phone conference tso pov tseg xwb na cov ntseeg na. Including peb cov hluas. Nej paub tam sim no peb cov hluas, kuv hais peb cov hluas na, nej tuaj zaum li no na, nej twb tsis mloog xib fwb li na. Yus thej rau yus tus phooj ywg ntawm yus ib sab ntawd na, yus tus hluas nraug saum kiag ntawm yus ib sab, yus thej rau nkawd nkaus nkaus xwb na. Yus twb tsis nrog nws tham vim rau qhov tham ces tsam xib fwb pom thiab ces kuv thej xwb no na. Ces Tswv Nyiam na thej rau qab zug tas li xwb na, nkawd zaum kiag ntawd na. Kuv twb pom lawm na. So, rau qhov yog kuv hais lus ces xib fwb yuav hnov xwb ces cia kuv thej twj ywm rau Tswv Nyiam xwb os. Ces Tswv Nyiam thiab qab zog nkawd mas nrab cov fuj. Paub los? Es tam sim no peb cov hluas peb tuaj nyob 30 nas this hnov xib fwb qhia xwb na, es peb twb tsis mloog li na, es peb thej peb lub phone rau peb tus phooj ywg ntawm peb sab xwb na. Including luag neeg txawj ntse hais li no, feem coob tshaj plaws lub hais sib nraus tom kev yog peb cov laus, es nyob hauv peb lub phone es peb thej tas zaj tas zog, lawv ho tias tsis yog cov hluas no na, yog peb cov laus no na. Es thaum yus kav tsheb ces yus lub qhov muag ces ntsia ntsoov no, no xwb na. No xwb ces tos ncauj lub vais sib daus ces lawv ua li cas? Vim rau qhov peb pom hnub technology. A thib thaj no nws kuj hais li no, nej mus saib, es yog leej twg pom hais tias yam uas danger tshaj plaws nyob rau tiam no kom qhia tuaj. Muaj ib co qhia tuaj hais li no tias xib fwb, yam uas danger tshaj plaws nyob rau tiam no yog hnub technology. Nej puas paub? Tam sim no ua rau peb toob nkeeg tiag tiag, ntxhais nkeeg tiag tiag li. Nyob hauv tsev lawv tseem muaj ib co robot, nws cheb nws tsev es yus nyob twj ywm los txog ces tsa qab taw no yus los robot mas nkag hauv cheb tsev xwb na. Yus twb tsis cheb na. Noj mov tag nrho muab ntsaws kiag tom dishwasher txog nyas nws ntxuav nws xwb na. Yus twb tsis ntxuav thiab na. Peb sim xav seb, peb cov ntseeg Vajtswv, yog koj xav khiav tawm ntawm koj tus yeeb ncuab uas yog dab Ntxwg Nyoog, ces khiav xwb na. Kev txawj ntse yog koj thawj thawj tus phooj ywg uas yog tus dab Ntxwg Nyoog uas yuav los muab koj lub neej rhuav ces yog kev txawj ntse. Yog kev txawj ntse. Why? Ua cas xib fwb cas tam sim no luag hais ntshai ntshaw txog kev txawj ntse xwb, ua cas koj hais tias kev txawj ntse tseem los rhuav yus na? Yes. Yog koj txawj siv koj lub smartphone, lub ntawd yuav qhia koj kev ua neej. Tiam sis yog koj tsis txawj siv koj lub smartphone, lub smartphone, lub tablet, lub iPad, lub ntawd yog koj tus yeeb ncuab yuav muab koj tua ntag. Nej puas ntseeg mas? Tswv Yexus thiaj qhia hais tias thaum lub sij hawm tus tswv teb ntawd nws pw tsaug zog lawm ces lwm tus yeeb ncuab uas yog tus tswv teb ntawd tus yeeb ncuab nqa ib co noob txhov tuaj tseb chaw rau. Tam sim no peb puas ntseeg? Nej puas paub tias peb nyob qhov no tam sim no muaj ib tug yeeb ncuab tab tom nqa ib co smartphone tuaj tseb rau no lawm? Nej puas paub hais tias tam sim no peb tau lub niag npe hais tias cov niag dab dig muag? Why? Mloog zoo zoo, mloog zoo zoo hais tias peb cov nyuag Hmoob Amelikas es tau lub niag npe dab dig muag. Why? Peb ntsia hauv peb lub phone xwb mas tus hluas nkauj nyob tid hais tuaj mas cuag nkauj Suav cuag nkauj Phab Ej cuag tus uas xeem Lais Ngas tau thib ib no xwb, ntsia yog tus ntawd na. Tiam sis koj mus txog tid pawv tsis pom tus ntawd, koj mus txog tid na niag poj ntxoog nyob tid xwb. Yog vim leej twg? Koj lub smartphone ntag. Thaum ub xyoo 90 ntawd rov hauv, xyoo 2000 ntawd rov hauv, peb yuav hu xov tooj no mus nrog lub teb chaws Nplog tham na, tham tsis tau. Kuv muaj ib tug phooj ywg nws mus txog rau Thaib teb nws mob lawm, ces kuv poj niam tias koj txiv, koj tau hu nrog tham lawm, nws nyob hoo maum lawm, nyob hoo maum Thaib teb lawm. Yog li ces cia kuv hu mus. Kuv hu mus tham 5 nas this xwb, yog 35 dollar. Wow, 35 dollar. Kuv qhia rau nej, tsis yog kuv qhia kom nej ua. Kuv poj niam muab ib daim phone call yuav 2 dollar, hu qhov no mus rau Nplog teb. Nws hais li no, koj hu mus koj qhov minute uas koj tham yog 58 minutes. Kuv poj niam ho muab hu mus rau Thaib teb rau tus tub uas nyob Thaib teb, 16 xuab moos, 16 hours. Wow! Es tam sim no koj txawj dag rau koj tus nyuag uas nyob tim Nplog teb tus nyuag dab ntxwg nyoog, ces 16 xuab moos tag nyuam qhuav tag 2 dollar xwb na. Qhov ntawd yog koj tus yeeb ncuab. Tam sim no koj lub smartphone, koj lub tablet, koj lub iPad, tam sim no koj tham thiab kuv tham wb sib ntsia ntsoov ntsoov lawm. Koj pom kuv, kuv pom koj kiag tim ntsej tim muag lawm. Koj hais tias wb tham phone li no ntshai tsam neeg pom ces cia kuv mam tuaj hauv computer wb tham. Nyob hauv computer los sib tham ntsia ntsoov lawm thiab. Paub los, koj yuav ua cas koj thiaj khiav dim koj lub thab lawm? Koj yuav ua cas koj thiaj khiav dim koj tus yeeb ncuab? Koj yuav ua li cas koj thiaj li khiav dim ntawm qhov ntawd? Nej puas paub hais tias nyob hauv lub phone conference tus tib neeg tuaj nrog nej tham, tham muaj cog muaj ceg na. Tham hais tias nkawd mas niam txawj sib hlub tshaj plaws li hauv ntiaj teb no mas kuv hlub kuv poj niam tshaj plaws, koj hlub koj tus txiv tshaj plaws li, ob tug tuaj sib tham sib cav hauv na. You never know. Koj mus xyuas nws lub neej nyob tom tsev lwj liam tas li na, nws txhob xwm tuaj ua kom koj puas xwb na. Koj paub ntawd los? Es koj mas zoo siab tag kis txawj cob yuav tuaj qhia ces hmo no kuv twb pw tsis tsaug zog lauj. Nej twb tsis paub txawj cob lub neej twb lwj liam tag ne. Es nws lam muab qhov yog ntawd tuaj excuse koj es ua kom koj lub neej liam li nws lub xwb ne. Koj paub los? Cas koj tseem zoo siab tag npaum li? Tam sim no muaj ntau ntau lub xov tooj, nej hu tias xov tooj tias cov phone conference. Kuv xav kom koj khiav koj lub phone conference na. Yog koj tsis xav tuag na, vais meej rau sawv daws. Yog koj tsis xav kom koj lub neej puas, khiav tom koj lub phone conference, khiav ntawm koj lub smartphone, khiav ntawm koj lub tablet, khiav ntawm koj lub iPad. Ces muab Vajtswv coj los ua qhov tiag tiag, tsis txhob muab Vajtswv los npog ntsej muag tias, yeah, I go church every day. Tiam sis tuaj nyob hauv no tuav rawv koj lub tablet, nyob hauv no tuav rawv koj lub iPad, tuaj nyob hauv no tuav rawv koj lub smartphone. Peb sim xav seb, es 30 nas this nrog xib fwb mloog xib fwb xwb na, es yus twb tsis kam tso yus lub tablet, yus twb tsis kam tso yus lub iPhone, yus twb tsis kam ntau tus nyob hauv no na. Nej twb laj tos kuv qhia kawg nkaus rau qhov tias ib me ntsis lawv yuav tuaj qhia txog niam txiv sib hlub ne, nyob tom lawv lub conference ne. Kuv qhia rau nej, Valentine twb los yuav txog, tiam sis yog peb cov ntseeg Vajtswv mus tim lub Valentine uas ntseeg Vajtswv mas so too much. Tiam sis mus tom cov tsis ntseeg Vajtswv lub Valentine mas tsev tsis txaus ntim li. Why? Rau qhov mus tom cov tsis ntseeg Vajtswv mas tau chaw tshem ko taw ne, kub kub ces tau chaw tshem ne. Ho mus tim cov ntseeg ces zaum tib qho xwb ces kub ko taw rau ntawd ces sawv tsis tau ne. Ces koj niam, lawv lub nyuag Valentine ces kam sau 25 duas ces koj mus na. Ua koj txiv yuav leej mus hos, koj mus lub